Baba, e get wetin carry me come here, abeg. E get wetin carry me come. I say make I come. My daughter, speak, for the God of Ekumeku is here to help you. Baba, abeg, you know say as Christmas don reach like this now, I say make I come, make you give me small jazz wey I go put inside my kpekus. Anybody wey enter inside there go dey do as I say. You know, these guys wey dey Cambodia, Indonesia, Turkey, you know, America, they dey come back this Christmas now. I say make I come, make you help me give me small jazz wey I go put inside my kpekus. If anybody wey cross there, go dey do as I say. Aha. You wan make I give you juju? Yes. Wey you go put for your kpekus? Yes. So that any man wey enter there, do plo plo. Do plo plo. Yes. You go dey do wetin you ask am to do. Yes, do as I say. You dey go church? This one, wetin bring church, bring wetin I come here come do? No, I ask you question. You dey go church? I dey go church. You dey go church? I dey go church. You dey go church? Last week Saturday, and you know say our church dey get this thing, night vigil. So last week, go night vigil. Yes, yesterday. So you go there after you come my shrine. No be this kind thing carry me come here now. Wait, eh? I know, no dey shout for me. You get brothers? I get brothers now. I get brothers. You get anyone wey dey outside country? The other one dey Indonesia. I get brothers. Okay. That one I go help you. Na help. Aha. Baba, wetin concern Bible concern here wey I come now? No be Bible wey I come read now. Shut up. See, if you shout for me, if you shout, I go, I go. No, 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 Baba, I no dey like this kind thing. Na this thing wey you need now. Hmm? Na Bible wey you need. No be say I dey shout for you, I no dey like all this kind thing. Wetin concern Bible concern wetin I dey talk? You dey read Bible, abi? You dey read Bible? Let's go to Psalm 91. And he said, "He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty." My sister, na God you need, no be me. No be this kind thing carry me come here. I say make you give me small chance wey I go put inside my kpekus, so that anybody wey enter inside there go dey do wetin I want now. I come your shrine, you come dey open Bible for me. Oya, come dey leave my shrine. Baba, no be say I dey shout for you. No be Dey leave my shrine. No be say I dey shout for you, Baba. Abeg, any amount wey you want, I go pay. See, I no need your money. Leave my shrine. Abeg, baby, hey, Baba, Baba, abeg. Wait, na, abeg, you dey even call me baby? Baba, na mistake I make. No, you wan use me practice am. Na mistake I do na, baby. Leave my shrine. Baba, abeg, na abeg, abeg. If you no leave my shrine, I go turn into tortoise. Which kind thing be this? Person call yourself, make you give am small jazz wey she go. Leave my shrine. Abeg, dey go, jo. Na people like una, una dey spoil this generation. Ashawo. Woo! You dey call me baby, so you go use me practice am. Tomorrow I go sell my shrine, give you the money. See, any of my son wey I see near this girl, I go wound am. Rubbish. I hope you like that video. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel. Please like, share, and comment. I'd like you guys to follow us on Facebook, Instagram, and TikTok. If you're having high BP, high blood pressure, blah, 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 anything you're having, just come to our channel and make yourself happy. I love you all. Thank you. Please share and comment.